kas ja täna me teeme uue video. Jäi. Nii, tuame siis, et mis me siis, oi, see on linnu suured. Nii, mis me siis täna teeme, on natuke sõmbust avastame. Et mõni võibolla teab seda kohta, see on see koht, kus me tavast kõik lõhume. Ja siin on üsna palju videosi tehtud. Nii, aga täna me avastame siin natuke selle ümbrust siin ja näitame teile ära ka. Kui me näitame pluss selle Outlasti selle juppe. Siin on mingi joon millegi pärast tõmmatud seina peale. Ah, see on ammu juba. Mikki põrin oli. Et siin saab isenesest on siuke kokku kukkunud vist natukene. Oh, see on nii kuum. Kokku kukkunud, aga me ei hakka siia alla honima, sest siit on... Ühe korra ma käin käbla sinna. Totter välja saadad. Nii. Natuke siis. Et on veel siit lõmbrust. Siin pool me ei olegi käinud. Ega ühtegi video teinud. Nüüd siis. Ei, Allas, mis sul on oma kanali kohta öelda? Kanali kohta on seda öelda, et kahjuks prega hetkel videosi võimalik pole saada, sest et meil pole seda neti ühendus selle, kes filmib. Et neti ühendus on väga halb valiteet. Mul läpakal on neti ühendus. Nii et, oi. Läpakal on neti ühendus. Näetuke on, aga ta kaub hetkel ära. Ja ma ei saa video uploadi. Siin peab kiiresti üles ronima. Et üsnagi kaua ma saa teha olla, et ei kordunud tagasi nii jah. Et siis hakkab Antboy 3. Antboy. Niin, mis siin siis on? Siin, segud. Siin ei olegi midagi väga huvitavad juhtud. Siin on lihtsalt siis juhke. Joo, äär. Ja... Ei, siin peaks tegelikult tegema lõhkumisvideo, siis saab nendega teha. Mida me nendega? Ma olen tos. Miks? Siin, me võibolla hakkame tulevikus tegema siin lõhkumisvideosi. Ja siin on natuke ilusalt. Nagu ümbrus, et me otsime plaate ja kaastid. See on siis püssi suur tuhamägi. Ta muidugi paiga tundub üsna väike. Aga tegelikult seal tagant läheb veel mingi pool seda edasi. Nii et on nagu veel kaks korda suurem, kui te praegu siit näete. Nii. Sinna pool, võibolla teime ka tohkari otsa video. Ma olen teinud juba. Nii, seda teed pidi siit. Teeme nagu aasta aega, nagu ühe aasta ja pärast teise aasta. Nii, seda teed pidi minna siin, jõuvate sinna taha poole ja seal on mõned hüppekad tehtud. Ja seal ka. Mõned seal teevad BMX-iga hüppeid. Ja seal siis saab teispoolt välja ka, sinna tammi juurde. Ma ei tea, me peab video kinni panna, et ma olen pool 16.31, ehk siis pool... Sa jõuad 15 minutiga ka tagasi. 15. Jaa. See on 45 minut. Nii. Näidan siis teile ka ära, kus, mis need on. Kus me lõhkunud olema asju. Siin on mingi miine auk. Siis enne meil hakkab probla. No probla on see, et ala reiuga koju. Ja siin on mõned sugused maha jätta, mis nad on. Sugused katkised majakesed. Ja seal on see kõige suurem, see püssi kõige tuntum maha jätud koht, aga siin ei saa kahjuks sisse minna, kuna kaamerad on ja ei lubata. Nii et sellega on karm. Nii. Natuke näitan teile ka siis, võt siit. Siit püssis on 2000, et üks on suur, teine on väike ja siis on väikse. See on suur, nii. Aga üsna kõrvatud. Nii, isenesest võin ka öelda, ma ei tea, kas see tõsiga on, aga tundub, et see mets kummitab vähe. Et alas võib natuke... Ma ei tea, põhimõtteliselt jaksi, kui me käisime nii-öelda tema video selle monteerija või videopanejaga sünnipäeval, siis käisin koos... Mu sünnipäev oli ja ma käisin siin, ma kohustasin vaata klassikaaslasel, kui ma sünnipäeval läks ju. Käisime siin, me olime mingi pool tundi siin. Ja siin hakkasid kahtlased hääled käima. Jaa, seda me teeme ühel päeval. Ja võibolla ka tõestame seda millalgi. Ja tavaliselt... Aga ise näe, me ei saanud sõnumi teada, mida ta ütles. Peki. Need on seal pool, ma hakkas jäätan minema siis. Et mis me hakkasime kuulma, olid sammud. Ja samme me kuulsimegi, kuigi vaatasime ringi, mitte kedagi ei olnud. Mis oli natuke kahtlane. Aga tavaliselt need hääled hakkavad juhtuma, kui siin tund pool olla sees. Oota, ma tõenäe, põhimõtteliselt selle prega ära ka teha. Ja selle ma teen mõni muu põhimõttu.
Et siin saab ise... Ma arvan, et praegu ei ole nii ilus. Ei praegu veel ei ole väga selgu saanud, miks see siin kummitab. Võib on selle varemega seal midagi seoses. Jah. Et see, et selles põhimõtteliselt oli katlamaja ja siit... Et need oot oot rääkida katlamajad 2000. Oot. Nii et, sealt siis põhimõtteliselt seal oli katlamaja ja sealt ja sealt tulid siis need vagunitega toodi see kõik see tuhk siia. Aga kuna see on maha jäetud ja Alar võib-olla räägib mingi oma videos mingit seda oma moodi loogikat, miks see kummitab või mis siin häda on. Et ja. Jah, ma ei tea võib-olla inimesed, kas praegu me ei oska väga lubada. Aga ei tea, millalgi võib-olla mõtleme. Millal teeks matka päeva? Millalgi, ma ei tea. Aga mul on näta see, et kaamera või telefon võtab nagu maksimaalselt. Ma saan ainult 20 minuti maksimaalselt filmides, nii palju mälu ma saan vabastada. Rohkem väga võimalik ei ole. Nii. Reegust enam ümbrus on kõik ära räägitud, kus mis asub. Seal pole lõhkusime, seal kus seal väikese tuhame kõrval. Siin hakkab muusi tegema, kui midagi on lõhkuda. Ja võibolla siin räägime natuke matka päevas. Jah. Ja inimesed juba praegu Anu pidi minema. Ma räägin natuke esimeseleta veel. Ma räägin juttu, hakkan ka liikuma kohe. Ma ei tea, kus ma homme viitsin mõne video teha. Ma ei tea. Nii on võrra video, ma ei tea. Oodake. Ma ei tea, näita sinna ümbrust ja räägin siis. Et mis siis, mõtlesin, et peaks selle matka päeva tegema. Kui sügisi ei tee tegemata, halva ilma tõttu ja halva planeerimise tõttu. Aga kevadel peaksid ju ilusamad ilmad olema. Ja võibolla plaanime nüüd natuke paremini siis, jah. Mul see video on olemas, miks ma ei teinud, et seda võite vaadata, kui te taate. Nii. Et mis siis veel? Püssis on nagu natuke viga see, et oleme aga kohti, kus video teha. Et see on ka võibolla, miks video siin nii vähe tuleb. Siin ei ole kuski video teha. Tuha me oleme nii palju käinud juba. Me teame ise neid kohti, siin ei ole väga midagi teha. Nii et... Ja üks probleem on see ka kool. Ja ma jõuan koolist tagasi 4 koju. Ma jõuan nii hilja koolist koju. Noh, 4, ma jõuan mitte midagi video teha. Aga võibolla suvel ma hakkan natuke tihedamine neid videosid tegema ja võibolla muretsin need olega natuke parema kaamera. Sest telefoniga on praegu natuke totter videot. Aga jah, see on siis praegu kõik. Tänaseks selle ümbruse me sõjatasime ära. Üks koht veel. Seal suure tuhame taga. Seal on prügimägi põhimõtteliselt. Ja natuke seal väikse tuhame taga siis. Seal on... Seal, kuidas öelda? Seal on põlenud. See maa on põlenud iga taas. Aga kuna ma ei hakka siit jooksma mingi ümber tuhamäe näidata, võibolla mõnes teise videos, kui me läheme siin taas, siis näete ära. Ja kui midagi segaseks peaks jääma, siis kui keegi ta veel kohta veel küsida näiteks, et kus asub, mis see, siis ma võin vastata. Ja praegu, jah, tähtsamad asjad see räägitud. Ja praegu, aitäh, et te vaatasite seda video ja kohtume teie järgmises videos. Head aega!